Mass Karim, azul fell-ak. Kečč i tusiḍ-d i wakken ad tesneɛteḍ d acu txeddmeḍ di tkebbanit-ik. Ay aḍra, d acu d aḥric i txeddmeḍ? Azul fell-awen ula d kunwi. Azul fell-awen ula d kunwi. Bon, nekkni nxeddem le paysagement. C'est-à-dire ayen yeɛnan irkelli berra n uxxam. Ur ẓriɣ ara, malheureusement, ur ssineɣ ara mliḥ amek ad d-iniɣ s teqbaylit. Mais paysagement, le pavé uni, le gazon, les murets, tout ce qui concerne le paysagement, c'est-à-dire l'extérieur de uxxam, la maison. Ok, tanemmirt. Ahat aṭas ilemẓiyen i d-yettasen tura d imaynuten, neẓra tura aṭas n Leqbayel i d-yettasen si tmurt ar dagini. Ay aḍra d aḥric anda izemren ad afen axeddim s sshala? D aḥric am iḥricen akk nniḍen. Bon, zeɛma sshala, je crois, ulac isehlen di tmurt-agi. Comme partout, hein. Ilaq yiwen ad yazzel. Ilaq yiwen ad yazzel, malheureusement. Mais akka i tleḥḥu ddunit. Mais c'est pas impossible. Zemren ad afen lxedma. Parce que quand même d lxedma iweɛren ciṭuḥ, ẓẓayet. Ẓẓayet. Ẓẓayet lxedma-nni. Yezmer ad afen, c'est pas impossible. Ɣas ẓẓayet, yella wedrim deg-s, ad iɛic bnadem. Ad iɛic bnadem. Voilà, ttɛeggic. C'est pour ça nruḥ nxeddem annect-agi. Tzemreḍ ara d-tawiḍ idrimen kan akkagi. Ɣas akken ixeddimen akkit d ayen yuɛren. Yella uxeddim aqerruy-is ad yeɛya, llan widak-nni si le physique. Mais yiwen ma iḥemmel axeddim-is daɣen, yezmer ad ikemmel. Exactement, c'est-à-dire, ilaq ad tḥemmleḍ, yeɛni ilaq ad txedmeḍ i sin. Ad txedmeḍ ifassen-ik akked lmux-ik. Parce que on a besoin, ilaq ad txedmeḍ i sin. Sinon, txedmeḍ ala, parce que c'est un travail d'art, quand même. Ilaq ad d-tesnulfuḍ lḥaǧa ara iɛeǧben imdanen. Kečči dagi di Montréal i txeddmeḍ, anwa amkan? Montréal, Laval, je peux dire le Grand Montréal, ça dépend, on travaille, nettḥewwis lxedma, akka medden irkelli. Tanemmirt meqqren a Karim. Tanemmirt-nwen ula d kunwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ar tufat.